To je katastrofa, Bumba. Katastrofa, velim ti. Misliš zato jer su se napokon našli u vrtovima raja, u ljubavi vječnoj, što ih tako smara? Slatki naivni mali Pumba. Ona će zabiti kolac u samo srce naše Hakuna Matate. O, pa onda moramo ponešto poduzeti. A ja točno znam što je to. Pumba, ne smijemo im dopustiti noć punu ljubavi. To je tako romantično. No, baš nam je upalilo. Je li? Tebi je sarkazam strani jezik, zar ne? Vidi! Obara ga pogledom. On joj uzvraća osmijehom. Smiju se. I grle. I... Zaljubit će se noćas, znam. Imam osjećaj Da druženju i prijateljstvu sad tužan prijeti kraj.